Kwezi uangalizi wa tukufu wa hii Mwongozo FM, tosa na salamu, rehma na amani na zimwendeleni haini mahalika wondo mjihundao. Kwezi wa tukufu siku leo ngasina nganura rabuhuwe fundo ikao lo funde ikao li dwazi lo hauri li tsahaba rile hansi nganura li juse li buhuwe ikao lifundo hilo amfikiru kanga bo wanadamu wenji ikao zijanibu zo mili ngabo wajoka uhosi usha ibidi haini ndongo wa hainu wa komori risane rido yeshelezizana izo ikao surenda zembi rido sana reshelezizana zembi ko surenda hili rihundele ile shawiri bora o haruma izijao na singa rombawe ke komori inu kamnizi Mungu aveze ngejo hunda wana mashababi wasuluhifu ikao ngwajwe henda na huelewa ukaya wazewa hao wakawarenge ndongo ikakwa jaka uzijua wazende seheli kaundo wakau hansu kazilanda heli ziko ukiri sho haruma dunia zoka zijuanda hena mnaila enge watukufu siku leo tirenge mada ikao yambao les trois axes du mal haluha ya shizungu sha haluha ya shikomori ngamjo wanika madzina nambe woi lindele jua tafsiri kabonga mwabondo inde parti jua inde parti mvua inde parti upepo yani parti jua parti mvua parti upepo ikao yo lile jua ikao wajinka le zinando rondo jua IPDC serse ngabo waja huu ikao ze parti za dunga yako shaminga mjo hambo ka yo mingoni mwa na majaya wa parti ikao ngwa komori sha wende wafundisha ufitina hokao minga mjwa parakani mafitina mararu yanu wa komori yanu nga yo komori hatu ikao karjajua haurambe karjarambuwa ye izo ikao ndo wajifikiria sha hafikra ikao haini manadamu henda kanti nguji analize karchonda hule na renge 2016 namne ikao ndo yavira 2016 waviri ndongo hindi watukufu
ritidiwa zoka waka raisi ikao mheshimiwa ujulo haeshe simu sha Muhammad Sambi ikao raisi woi Mwenyezi Mungu hambaye bahati ya hahe ne shausha hahe na ila ilmu ya hahe na ila karismu ya hahe haja haunjuliwa na wakomoronsi pia hende hata hahundu epartijua yinu ija atuambo kambese hapo yaka wakomoru waka uwanza ndondondo wabuha shehitsoka kabati katsindao vahe waja wa wakanti wende warenge ikililu waja muhantar mashahiri ikililu waja wa farkishiana ena ne parti jua ikililu wa imruko wa parti yahe UPDC sha waja wa farkishiana ne parti jua yani avangar tombo kahe parti jua ne parti UPDC kwa japaro kawanzani ranzi domando wanzani sha waka unanya wa antri ya Sambi na ikililu wananya uo ujo kujenda hule ujo utambalia yani hatabu zikao zitongesa zila Sambi ya kanu ya tianziani ila continuite ya kaubidi fanyishihe sha homa vumarifa na ulomani wa shikomori hatu rirenge siasa ya kibinadamu shakarjarenga aurambe siasa ya kindwadingoni ritendeza yani zila ikao Sambiha zandisa ikililu hakaubidi ya jazi dungie sha ikililu hajahambo kano nsuko matamba hindu miongoni mwa ndongo za Sambi zilo yabo zitongesa ila zireje za dingoni ula hususia wa kikomori hapo yakaya ila continuité d'etat ke jafanyiwa ikililu hajihundu haruma ukreye projet hajihundu haruma ukreye projet ndena Mamadu hani waranti zila projet kaundo zakaya haukaya kwa chaka hanza zije zikihama balao wakana uwanzani wa haodona Sambi enge zisababisha mfaraka mbafaida wa kumurajo ka hundu kazijajwa udunga kozi wa komoro eyezi ya bana ikililu yiviri mahamitano ya idukuni rende rija harumaze voti bakomori na mangalie haruma wandu ramba mafitina ndondondo yani wandu makalbisi auran kartujwarwanike aurwanike nartwanika rambedo wananyunyi nartwamba kanu wananyunyi na mmono wananyunyi wanu hokabanu si hamba abudu mnanyunyi sha abudu mnanyunyi ngena wahuwahe ikao ongo waindo wananyunyi wanu yani delejua nevuwa ne upepo na haini mwenzankili wa hekomori haula UPDC bada ika upouvoiri kahanza ibakisha upouvoiri yamia ye parti jua itiheju hawaboha ila hakia hao wende warenge ila UPDC wende warenge mwana nyawo waranzi zamani ikawohelewana wamba serse waja wawanika ila plasi ya jua wawaheza bujuu zija eza hundihende mengoni mwao umavu marifa urambe umavu urumia sharia bahi na mangaleo wa fadhahaya wa hekomori yani ranzi hula Sambi ranzi hula Mamadu ranzi hula Azali ranzi hula wajizi sharia wahenti waja wende wafanya bohowo habandi ya zila voti ikaundo zavira ila UPDC aurambe de upepo ikao wamia wala ananyao jua no waheze wananyao serse bahi wende wazini mne dandaru kun fayakun ila parti jua ne parti mvua irambao serse
kun fakun warende hawanzani, yani wala wananya serse na UPDC serse haranso emwananya hende hataha mru ya kamrankodo naye wafanya uwanzani, kun fayakun wafanya uwanzani narishiliane waja wakubaliana wakanzi wazima narukubali rende troisième tour no ensi ke harma amani ritido kanti rambanga riboshio hokarmwe odwanzo bweshio inde la constitution yone sokaya ekabare so voti komori ekabare so voti ze voti zende zihundi hokaya ngizo na shaka ikawe shaka hiyo ngio confirme, yani ngio wazi ze voti kazijamba zirejeziwa na mwishia robo komori zuka ishara kashijamba warejezwa ze voti iyo ngamjo nsamiho ka iyo nda ile ukasuhibia, yani wojizika ungarihibiyao, yani nsobu wa internet tiwono artikli heli ya hamba wanguga mambo shai jokiri kengabo wajizira hanami ikaungwa jojo hone sanorondo, yani abonge minti mesure ya hone sokabo izo namba uzundo haki sha owajo sharia ndo wajo zambandro ukaini haki uti haki sha haula ujizitalo wa shikomori hatu ne akli nchashi ilo boti ya hangu donone saukaya harumati kejaka ubidi keze partinda ruizo no watukufu wa hatu ukawasomo wendo wakenta haruma mahadisi yodwambo kaya narielewane uandu ubuashila shio wangali zanziwa ukaya narangali artikli ni yambo ukaya kaze voti zihundri wakangabo fraud confirme yabo ikaubidi ze voti ziwaziwa tiurejeziwa ze voti ziwaziwa sha haula ka komorisi alhamdulillah sujo kantirelewana ritangalio rihana luhata yurko hambuka esto badili hado msohafu ngaranze uzyorende uranzira mbuka ya esto badili hado msohafu, yani abondo laone suka so komori si ujitoa harmaila ila ankli yenjema rijitia harma ankli mbi yone sokare esto badili hado msohafu engine narukubaliane ritangale sharia shira rashanziha, yani zila razivoti ritizitunde narukubaliane rende haruma voti troisième tour ikao handani o haruma komori wakaukre troisième tour ambese jokirishia wahundi henti aba hainu wafanye troisième tour sha komori wabwa mwango ikao kujapa robulwa komori hao che donondu wabwa mwango wa troisième tour kwezo watukufu rende harmo mwango wa troisième tour eza hijiri hindi wende wafikiana na mwone wende wafikiana yabo ye parti jua ne parti mvua ganzo wende waume wananyao ikao aurambe wala yarende ha enemy mwananya wahe parti serse nande UPDC nganzondera waume rwa lazim banjeu, yani ngandora rume hasiche ngandora rume kiserse na UPDC ezinda za hundi hendi bandia hokavande hali ritswakinisha banura kinisha bahi wendo arfanyila scenario wa mabuku waja kansi kwa dingo anziha keja tofanya tambese bale mahamile babale kai wahitimu amfikira mbese wahitimu boom ale namrohe baba nubalarka mkaurile meza ala nyitwa bala nyi madu wa hatu ranzi hale shabalarka hanza rimone senuka balarka hanza jerimla zeni mbanjeu, yani wala serse najua warende ha enemy warende ha ma enemy shamtidwa zo banu serse yapu hokabala serse hatolwa ne mwananya UPDC abunga mjonga mjoga tamga mjohelewa vananzoni waswili hatolwa ne mwananya UPDC, yani ebala UPDC na serse wa mana Allahu ya'lam kartujua ebala serse hakwendana de mwanzani na mrwankodo wa hahe ebala mrwankodo na mrwankodo wojuo rende hawanzani wa mania mwananya ani londe mrwapeu ani yone saka mrwapeu henu wakati ulo na mwananyuho wakubaliwa ndo watsanganye na ni adui wa haho
nomreme mwana nyuho abuyo ni sokabo kweli ni wandu wapeu sha eza hundi haindi serse waja ngwarumao eza jaza hundi haindi haya wala ma enemy jirera nzio mwando yani dola UPDC na jua warudi waja juhundu wazima wonti pia warende hawarahafu wonti pia warende hawarahafu waridi wajahu juhundu wazima ibidi hapa hainu rifanye inyo yambao inyo de l'opposition union de l'opposition ikao kejabali okoliwa hayo hokaya wala ya piha le jungula bali no pia ranzi 2016 yarudi yarende hande mhu yani lila parti jua ya kanana damu wenji yani akanema vindo menji irende hansini ranzo wakati wenda fanyo wanzani wona serse serse yardi ya jawaranti irdi zidu rede hansini wakati ila UPDC wajawarani hawanzani na nele jua UPDC wanraboko inde partout pepo vanu mihamba yumiwa para ndo pepo hapo yakangabo jua undo pepo yemvua de serse wajawarani hawanzani wakomori yebadi ya warani hawanzani eza hijirindi yeserse yijai habili referendum waja waritia mbahuma honu kabana ureshiha voti za referendum boom zirendeha haukahiri haukabale yatendea emvuze mvume Holande mruambwa UPDC na bala maskini jua ngena wanaha hema prison vani bidi fanya maandamano ngarto fanya sharaha na reti rangalezinu le jua ngatingoda nosia ze referendum bom je fanyishia kabano fanyishia voti okabala bahini ngandoze voti za 2019 kabano fanyishia voti mbahuma hula ze ye makesi na mwishie uhodari wedo ajimingile makesi ya hao wao wanu embabu washida wabalia kwa jaya waza yani halatu mbilikao wanadamu ikangu angalia ndudo tihambavi wanu wala harumo yezu wambo wananyauka shanyi mjimingile makesi ya hanyo shava wo kwa jawaza embavi ila ilo hula kwa jawaza kwa wakati wanadamu waona pia za hijiri shabo yoko moro wandujo wakinisha zojo ukiri yebale ya watende yando yatende inu ambo inu de position hindi wandu ambao UPDC kao wanunda wala waheza lebaya lila pia waheza azalivo juu UPDC do waheza azalivo juu ya jiarenge fahami awaba hainu yemkubaluka ya UPDC na serse wanu wamani mbavyo mkubali ila tiruiz ya kiserse na UPDC wakaanza warumilie parti jua hilile parti jua lijojua usihano ndondo le jua litiwale izo komori kwa jishinda urambua zevoti kazijarende zevoti zirende samahani zevoti zijazifanyishia rija voti za madepute kabano fanyishia voti hono bom zirende narufanya maandamano raha hizo bari hindi uko kaundu wambango wa harma inyo ya wanu mwanzo shilie raisi ikao de atende ya shekayo shila ya voye inyo ranzi tende lwa na UPDC il faut ya vazenguo mwananya serse bana mshide mrambu we hadisilo banu ukabanu zini tudongo zijoka urendeha banu kabatimba urongo zijoka ufanyishia mwananya UPDC ngutso vazanguo yeserse vahele jua dwambo kabanu raha arlindao yesifle mu watu yarnike amri rija wakatwahe college electoral yakaubidi iproposewa yani ni mreda yake kandida uondo wakati wakaubidi wandu wajwa voti yani wandu kuhisu kabo azali swangu tolwa
swa nguba maziwa swa heni joko hijiri ngazo hijiri eza hijiri hindi bwa Komori azali ye havaya yengo ya IPDC kumuhifadhi kuhifadhi IPDC ndio lobo juu harma union de l'opposition vahewi union de l'opposition wale amba IPDC ngutamba no raha narlindie babanu ibidi atimizi le 26 mai mkubaluka raisi le 26 mai bwa Komori vanu le 26 mai lijao wala raisi azali wala kati raisi vala wola ngujo ya badili le 26 mai shavala raisi we sahajula ranze mezi narambe mezi inu sa raisi sahajula vanu rizambo vanu risari jua raisi ujoka uruma yenzuani hamfano ujoko raisi mzuani ujoko urume Komori iyo sari mjua sha watauwa nono na mreti rijeri fanye zehila le 26 mai bakomo na mshide mrambuwe bakomo yabo ndo bantu batoko jabanjie omharbati yokaya ya wakati ila les trois axes du mal wakubaliana wajua redembi hokaya le 26 mai bwa Komori eka le 26 mai wahijiri mharbati Komori yabo wakubaliana kawonsi pia ngondwa sise Komori ntini rahano vanu yakaya le 26 mai haini mru ujoka utsanga ila mbwana ukangondwa to yazali yabo mridi mrejeze Komori ntini hana mnaje kwezi watukufu yani hatafsiri oka ila sikli ya ukamshide mbali daula heli ya andisa msamrate le 26 mai abonga mwari majitaru mwa mharbati ya azali ngujoko kiria rohe le 26 mai ngujoko kiria rohe demezi jao ijoko dungo vanu yavo yani avoila 2021 msamuirate yani yo akatulangwa no make hamamru mshe mramararu ya tuona ze farudhi za hahe ngiharuma mharbati tivode mutifude tikibanti mitiwa yani abonga mdomo amite Komori na wakati ye Komori ya mitiwa yabubungwa hibenza ilfo itomowe wakati la cycle ya vira yaboka batila ila continuité d'état ya ki constitution isaibiri yabo ngandora junda mharbati yabo nganzao rendera twalie jeri hensi yezi yambao transition nganzo yezi ya transition yani raiswa muda huo katujulwa utokwenda fanye miezi mirandaru ngwende afanye mahamili hautoshinda yarudi yabuhuele fundo lahe constitution hokaya buyondizo yabo ino wakati joko kabanu uonganzo ya heye ya lekeze ya constitution helia bidi kaye yani yapapa hainu saridwaze ila 2021 hule sarilawa abaka ndo ravumbu 2022 au 2023 au 2024 kartujua okaye transition ya bidi ndia twaliwa namna enge ndio afanye mahamingavi mezi mingavi noheno katika wanadamu wende harma transition yabo yone so kavalenti serdi reje dingoni mda wa mahamengo mine ireje dingoni okaheno wakati wajo kwanza wajiba henswa institution rajina wandu wardu warejeze ezakaya zila pia nganzo mai misero wajo kotola bonze wajibo nsiju izo mali dene Komori ngutso usisaruma dene yabo sari kubaliana ko Komori wawo wokubaliana warende na yensi yenu enge skanzano ne sokaya ye 2021 ikao habiliwa heturi ya wanzwani isa ifutwa no wandu waifuta woiserse na UPDC shahau shangirizi wa hankilimbi ikao wahe mru mwenza mvu ndola kari vanu mrujo kawinju wa mavindo lejua parti jua wakati ya kaubidi kavale sweli hili wajojo ukamandamano vonti juu wajojo hili wandu wajojo honda stabilite njema paske vanu henu wakati wato shari yavo heri yekahondriha na henu wakati wato heri yavo shari yani vanu heri na shari ojo ukaya wahundu henu wakati shari yali yobo tuhundriha heri jeheluka heru wakati yali yobo tuhundriha shari yo kena ukiri yo impossible hamfano de corona inu abo mtsanza ni fanyina entre parenthèses no nesoka e corona inu uyo na mangalie corona ikawi shinu shari sha dunia shitoa roho na roho
shakwa hundi hamna heri mtiti mboni yao enda mwi mna heri huo mna heri huo inda ila mbio za raisi za hainu wakati udorenga mvyo yepashia yangamize mali wakati kwa katsu hujanamba production ngutso henda tembela Faransa hatembela Singapore hatembela tijindavi hatembela mula kajaparushinda uraya atamba bido ya dijaveli ya jakomora jamba na mdo faindi dijaveli nuvanu yani yabo yone sokaya yo gashi yabo ila gashi ya kiraisi badi corona haihifadhi mbavi yonde heri ya hundu hobanu yabo yonde heri ya hundu hobanu yabo watukufu yabwenge banu bwana raisi ngojori samihi yokabanu sisire kaufanyaza analizi zinu sikarifanywa analizi za uone soka yenti wiyo wanadamu kwa tutwalia wahisharia mbuka tujua somo sharia nda hubi kwa tujua ishwa ko shanzi haibala ishizungude ishwa shindao Allahu yalam sha kanza reje ukaya enu wakati yenti itsodunga sharia yabo bombwa hibenza wandu tsodofanya mafeletewa ndombe jishi komori mafelewaka wandu tsodofanya mafelewa ekawa ndu wanzi hashiyo kwa jadunge eshiyo bahibongwa hibenza wandu tsodofanya mafelewa vano hata ye Qur'ani heliramba uka yonde itsobadiliwa badi hata yue karito njardo idunga aborjodo hunda etanafu shasi karanza risomezanziwa si hanza rikubaliane zora hamba yani ndailankili ya rambia vanu na rituelewana zinu ndeza hijiri uharumwa wakati wahe kutuzi kobolero harone sanonrondo ukaya uyondo vanu wajoka wahundi hele shauri la maore shawa tsawa wadazele shauri hilo no weli waneza hauzura jina yani wokwa twali ya faida wokwa ta production wotso honda dela zido wafaye saila zilizwa tama mashaka yenge yapatikana none sokaya bakomori le 26 mai wawaji samahan wahabilia okaya ngwajoko twara isazali le 26 mai sha msamrato wakati wa hanyu yabo yentinga madomar dimo irejeze yabo ikaubidi mtahele dati mjoko niko wanzuani ngedi ngo kainde turo ya hanyu yabo mbisinga madoma wambio ka 2022 au 2023 au 2024 yonde turo ya hanyu shaila ya 2021 ila arkanza mwone senukaya ila ya ifuta de parti PDC hokai PDC wondo wa janazali voju wondo ardu wa hifadhazali hokam mwatendeza yani haruma parti mengo jana zafanya union de l'opposition kabati ya shida honda ankiluka nda nyiba nutotendelo anola yari sindi ho banu yani kabati ya jo ya rema le pipo jamba no banu wonru wo karno jo fanya wanza lisina ye kabati ya jankliyo kabati yani hatafsiro kaya ye UPDC ngam Johnson hii termu yani wati yeshaya e parti jua homatsoni tabado matsoni mbachofikiri naye wati yeshaya parti jua homatsoni wakati kao UPDC na CRC wanuana nya wa zamani yani hatafsiri kabala kwa jamana nane na mwangalie ye treatment de faveur kao yafanyisha Mamadou hafungwa sha Mwenyezi Mungu na jale nsunjoko nda prison fungwa Mamadou haso tipia heni joko ufungwa na tufungwa Mamadou hafungwa hondani hahe shangu jojoenda mbeni gujojoenda swali juma gujojoenda banu yanjie yani amese ngarjo hamba hafungwe hanywa ya tirongowe rongo za politiki sha Mamadou ngengazija gutembeleni banu yanjende ikililu hafungwa soi-disant ikililu hafungwa yafungwa nda bokuwa lo mwali wamba nguko baraza ni hahe we hadisi we virawe we hadisi naye wamba ngutembeyo nguza zanga zendao vya hinge ndao sambi hafungwa daho sambi hafungwa yekajivushela mwana sambi hafungwa yekajitamu ya mrumshe sambi hafungwa yekaji kio kahatale kio la jirani katulishia abo yode hadisi na kanzani mwende senuka ya
ngabo wandu watwaesha matsoni watushinda warambua ikao wojibalia na mvuna akili ukaira kanza roneso kava nuze mvuza mwana adamu badi bale mtitie do mrumili ya shambo rizi shai hatwari hundi ho banu ndoko haruma ye rizi ya kibana wasi oka haruma ze hadisi radoshia za bana wasi aniena rizi za umenya yena akili ya umenya bahi yonde ya hondra ze parti politiki za hatu za Komori au rambe emavamana wa Komori wona akili ya umenya wona akili ya tiano kalfo wamie uo fo mtinze uo fo shaka wajahe ya akili ya ukawashinde wa kenzi wa mbukaya baada sambi hende hame uzini ila ikaubidi rifanye namna yokaya ngarilela uzini ila runroa nafi ramba tiji 15% tiji 10% ya serikali hundrao yewe nyibo serikali vomweda mahadisi no wanro mambiano kan ngwajodo mnikani 15% ye kamchosa na mahunda namna mwafangilia ruzi ndo China yoshinda mhunde na 10% asa tena yabo bongo hebenza ranzingo huzo zenfi somani ranzingo jone zenfi hunu shabu yala mabarketi yako tulazenfi yabo wewe tundo yahulao yavori ni kesisi ndera hule mabarketi yayo rjeri hulize yani kutina droit bo shirika la bonze wende wa hule wende wa harmenti yao ndarge mabarketi uje kanzo sisi ndo hulize mabarketi yayo hili ujoteze mfisa hao yabu msamboho ila 20% makawita msamwende hata mwiparsa apanga mchungeda no henjeza zila pourcentage za hii usine shatindi ho na rimenye yani rizi ya umenya usine ikazo vanhu vala ngiyo na moteri ngiyo na hizo vanhu zambo serenge nkutsu nge mongoze femulo Komori nge hakirajo njio vanhu yabambe se yatunde babwandu awono kabana riparo pour la première fois Komori wakati daula hilo ijishinda au yashinda enda ya mshamba usine Komori pour la première fois wakati kao usine hakaya shandwa katwa hemkolo siratsuona rambari vadofanywa sabuni Komori hata zilalambiki za hemkolo ya jarone sazodo trete ye essence ya langilangi abaye nkabati alama ya lambiki mbavahan abo hanza rone sokaya nkabati usine ishindo ifanya mborongozi hata usine yotofanya guli hata la guli la mirira doko mijini hatu ondo adonda wesindiha likaliti mbavahan ulone hao yani hatafsiro kakabati shombo sha usine katsinda shinu sambi enda shirenga janisho wakati ya kobidi wandu wajibasa we PIB ishinde ipando banu yabo iheye sho wa Komori watsawa wafanye ila ruse de mal wamenye ila ankiba ya imbahinda jota ankiba no wafanya inamna ruizi ya hangamizana wala wafe wala yafungwa wala ya haprizo yani zo deserizo alonizo enge et 2021 abo hanzande je vanu skanzano ne sokaya et 2021 bwa Komori ikawe habiliwa heni joka urendea sinambo kantiba dimanani okaya rekati shangiria yezi mi mwana mkomori rekati shangiria wa l'opposition mi mwana mkomori shando tsokaya re yezi re opposition ngondo waridu warejeze Komori dingoni muda wa maha mengomine oharuma kafu ya jinu hokaya heno wakati kafu ya jijo fanyishiha raisi haroha yabo ngandora kenzi rido hambo kaya baba haini transition ngendo yake mahamingabi ngandora yani izo pia izo gashi izo abakabati joka henda hoka mtidwazo ka raisi wa transition weka lekeza nti weka kati ya pare weka fanjau habaki muda huo hahe ngodalekeze constitution yalekeze voti yalekeze izo pia yani ya equilibre ila eta sha wakati wakaenda atushe loi de finance ya enda atushe loi de izo ikakomea yabo hatafsiru kama ngandora rimani mbahuma kartujua mahamili kartujua mezi mirandaru yusandepane helo wa huwa wankili wajifikiri yao shando ukaya ntuze amini hokaya raili UPDC nge yabo UPDC nguso jojua urudi ya dohamba tena ukaya hata yeti fanyishihe okamgwa janlia
yani uonde mwananya wa serse nguvirilie mwananya yenge anu hanzaroni senukaya les trois axes du mal UPDC CRC jua wanu wandu ikao inu tournante ya uchokao dorendana nai haizo wala tiji RDC na Orange na wao wana mbidi wa bakodi ngoniho wao wandu watingonde wajitankudi wakaka batira haya kanti ya fikiri ya rambua ukaya yentihinu ibidiri riende saheli kadha shawanti pia usawa kubaliana bali hata sisi wa Komori risari kubaliana ukaya wakati rabidi rangalie sharia risome sharia vanisha shilio emruanzo ya ritenkudi ya hundanene sanction ya hahe si ujo kubaliana rendane nayo kwa hizo tukufurani neja katizia na nimweshelezeni mna hadisi ikao vanu haruma zembizinu zijiriwo hamfano ye serse waja waheza emakirtas bal waja rambi ukaenge na renti ze examens vire ranzi nge rijero no hajui wambangu wahezao emakirtas esjo ka urende ha hindi bokomor vanu hanzar mone sonuka vanu sho sharia shao sho de sharia shawa janiso kangandura heze bangaranzo faida kadhari rumie shangar mone sonuka vanu wajoka uhamlwa wanu walo manga sho walo komori awamonzo limone seni ndondondro wongo ndo atsanganyihe wadzimane serikali wafanyenu corruption ya haukaya leo ngotsawa estrea ya reali shihwi hamfano bo wewe ngosubutunga bile mwana mshaho bo maswe namcho kufanya ba intina rashu hii natkanza estre vahe mwana mshaho ambayo mojo uone ba mjo iparisa mwana mshaho ngondo haono ministry bari ye humjua kiki hamfano bwana kiki ngojo samihi shayonga mjoka yende zihaza hanyu kufanya ngodo ono kiki vahe kiki ngumambo kabo kanzo uje mrusano vire maharibi ula parambani ula vala wejua mwanashi wangu lolo namna nyumba panu kadha mruvira yavo jiri rihadisi saini juwe yani vala ngodalive hindi shanguoni ngodalive nyama yanguoni wala mwana mshahaho ikao ngonde ya huze nyama ngoni yahe yaje yende katilao la ministry kikingu John Samihi mfano mtwanza nambe bede mawe conseiller wandu walo armaye daula wanti pia katilangu gujo hambo kaya bofula ngamina mwana mshahangu tuo akatila ola yala uhuza ngurudi harade mwana mshe mina mwana mshangu tuo ngujo viravo ngazo mfanyile estre wadarenge estre gratuit hatafsiri yokaya walo komori washashindwa joka hule estre shenu joka da estre ka kweli nguitsa kweli hange muhimu yetsahe nge oblige yihunde bure yani ngoda afanye namna yetoko ihunda bure ngoda ajihuze yani ngoda huzo wanamshahe yahuze nzazahe staff ruba Mwenyezi Mungu arsamihi hokaizo ndongo za zilokomori ntilo na engeka na sharia zo jodo zilo shakartina sharia bongo hibenza arjwa kinishe haliyo ngoda bire hana mna hiyo yedi estre wala vamana waye bwa tukufu wala mwana henge na bezo ya estre abume mtsombe yede hambwani shabunga bo kirtasi muhimu izulobo jya ko zo kanga joka hali passport nge joka hali ngena bezo ya estre ila kanaka wihula ula vamane kanguli wa mapesa nge na nafasi pia mafura ya bure mwenje wa bure shakana nda ya hule ila estre wakomori abani mambioni mjue ni mlobonti ukaya wo kwana uhula shaye ngutso reme telefone ngutso kanzo biro hahe hapara ho prefecture bofula yabo jabsa ngampo manzana ngutso au mwana shwangu tso yaje umfaile estre yabo unere wala basi haukaya wao vanie serikali ya Komoro ndo andikao ndo alona duka walona maluka shema luka hao wokwa hulu shila shahao yode heli ya kanti Komoro aranzale hatafsiruka za papie wokwa hulu papie wotwenda warenge zeja za mwenje ngwajalia omwenje
wani mru wa serikali yoni kwa bure, mru wa serikali ulolibwa mapesa yoni kwa mwenje bure hema fura wanze ya balele garla hahe ngujoko hunda tike za bure ardi hunde tike yani ke wanzani wahe na plaisir zahe udorwa serikali landele mbendwa huzao utorenga bure hata zentsohole hulishoka unikori hata ntsohole otopwa mrenda nke mnatoni uyeheiho zode heliko to hijiri yani wa serikali wanu rahakwaja jifanyila sharia shahao poke sharia udizora hamba ukwabua wangalie za soma zanziho walizwa zanziha shawa twe hanti halio kanari wakinishi kubaliano kabanu inde dhamana bo dhamana bidiani kiwa ufaume ibidia nje mjini hantu ahiri shahirisha hai shitike sawa neziri wakati kwa wenda bonze ezirizo sawa wakabana difference ya hiri rais nguto kanti kabado hantu wakanape kabado hantu wafotei ha gojo kwa darma seminari rais ya kanti wala shashiru wakanti nisho makro ya kanti shakumurindo hawo che walikeza za hao okabanu sisi ngaranzo faume ntujo sabarindi ni so kreye namna yo kana faume komori raranti mafitia ya ukanga sina president akamfaume uno wadingo kana hirisha special shazinti zabo nte gojo na makro hapo bahanu sheziri za hantu abalazo sawa ngukonti bala ministro hakanti la daisho sawa kabati hirisha shajakni badi komori haizo kanzano nese bakomoro kabanu sonti pia vane hatware hatusimaranya batu doka rifundwa ritijwe sharia yani ritijwe zari pasa abomba hibenza sito daza shengeri karifundwa ujua sharia rijo kajabushini hokamtidwazo kabushini waka president mweshilali dzina tijine ratira kwa wale madzinaho ya takataka ya lamiti china ya bado waka president bahi wakati enda resavoti ya tuhundra ende hasopa ale hakanta ambaye inumide ne waha ngamwesheleo yo nyumeni yabo ntujwa bale 2000 combien bahi wenda njopa ale hakanti ndi emaranya ambo kahimo jone banga duru hunyuwe waroha mvume ngwenda wa mhunyuwe eza hijirindi ola rais hahea woju hatoondwa hina bunduki wahia bojua warozi wanadamu wala sha henkli ya mwanadamu haeleo kaya bade kari ranti rais woingu todori fume halini badabo hatowajo zala ngujo wafuma walona mona wafe wajoko dingono washinde wa mhunyuwe shaifu ya rohe bahiwa mtoa bahiwa mtoa washindwa hundu lo salama hao waresa zevoto hundu rais kondo mvoti yabo hatafsiru kapatu sisi wa komori badi si utsanga zembi imarania utsanga zembi okakarja parokiri rijarambo arti ritsifanya mandamano ni baruani dondizo ankabati mkomori yasoma yashinda ya bwasharia ya mbokanosha ya harmwe sharia constitution yone sokaya mandamano yayonga yo muhimu harumwe enti hili waonese izitohenda kabati sha lezarama byanu kabanu relejua remvuwa reropepo henu wakati mzima yalo hayeche ekajuwange hayeche abubo mbwa hibenza yabo ekemvwa kejanya kabatu pepo yabo kabana shihe yao yo hamba tsahakavu juwangu torema kabana shihe yao ekari ranti mvuwa ngutonya hayeche badi yabo hateshamia mvuwa yetu shirota okasho kashihabo juu ekari ranti opepo ngovuma hao che opepo ngoti ngorema na ile ipedese yani yone ilambo ijundu zenyimba zoto hoboha boka bana mbaba ngokaya wengondo ngoroho ndani wene ndano pepo uno tafsiri okaya e parti jua ne parti mvua ne parti upepo ngelazimuo wakenti wadzima wafanye shawiri ya ukuwapite wadzima hili rikena hawa ya oksijeni rijojwa hunde faida hele jua rijojwa hunde faida ya hemvua rijojwa hunde faida ho pepo shekardo hanze heno wakati ni mzima chomoa na anya kendo ai haeche
enti yoto jordire je dingoni mahajana haukaya iyo ndeheli yansi ikao kaitu ani nganzo fikira nganza wandu angalia haini ndongo wandu shunda faida hasho enti ya hatu kartina mwenje yavole we mrujo kawenshi komori nganzo yafanye namna yo jadapte ya yenshi ya hunde maisha bila mwenje enti hatu kartina jao enge nganzo anadamu ajadapte yavole vo Mwenyezi Mungu yaribale jua yaribe mvua yaribe upepo nganzo wandu wanurwa adapte vonsi juu namna yo shinda rwa hunde faida ya hao shekardo hanza renge riwa hansi hao che ruhanti hawe che yabo katina production hoka yosawa na mrulo na duka sabu ngono ekanga na duka ngo huzomba hindu halafu ye mru hajabala hamba garde la monnaie hutorenga hata la mapesa ikao hamba garde la monnaie huyatsanganya ne mapesa ya haho yabo huja uzingamanya ule ujokoja ya waze hokangu jokoja hundu ntwelewa ngamiri hulu zindu za reali jana nongabo faida ya majana ibidirunde faida ya mengo mitano amononga sina faida ya mengo mitano yani majana maili yapo releza ukabungabo abatafsiru kabungabo wizi wa hijiri ani wo wizi ndo wa hijiri yani balashe sabu shidanganya ekahondo dukani ngo huzonga onele duka emru haja hambiyo habalaran majana maili habidia hule mbahindu ya ralijana hamba garde la monnaie avanga nzo toi monnaie ila wite mala huwa jina parce que ila ekaho do hansi vala bala huminyishe sabusha hao izo nganzo ana adamu wado tafadhali welewana ukabanu karna ujokaya shinji ekardo anza te shinji shoto jodo minyesha nganza utujurudo bihanyiha na bihanyihe bwa komore abenge ngasina bezo hankili ya hanyoti pia yabole obo mwenzankili haini mwenzankili utitohea kwamba bala yankili enje mandi ya azali utitohea ambe yankili enje mandi ya sambi utitohea ambe yankili enje mandi ya mamadu nganzo zankili izo pia haini mbambidi yabo iungulwa mbabi haini mbankili iungulwa itsanganyiwa shekari toloro ngoke yankili de azali abubahi wanzono mboka samahani wangazi chamfikiri bala mamboka haini mru mfikiriwe hayeche yetudo fikiri na shetani enge yondo muhimu ya analyze yangu na kanza nifanya siku leo banga buzinji so hamba ho masiwani shatitsawana beinu au kainu ngaihozao nando ukubaliana rikenti ridorendana nayi ibidiri twali yengedi ngohi rirendana njema bari sarendana nayi kiasi ya utosha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sefami pia salam. Ahsantum.